báðir að fara við reynum meðlega með ekki fara báðir yfir brúna í einu sko. Nei, annað er að fara að bíða hinum einu. Það eru þriðið bílum frá Jón og Margeir að koma. Það er að koma einu aðbúinni. Ah bah oui, il y a du pion juste là à droite. C'est pas le pilote.